Kardom kar benglong pinya video kelalo nonam chat thangklong chapana bang pi mate arji ke men na I trust alang li men ke sami hunmili hansepi alang li non an kar bilar marjan mate video wam long chapar janon ana men hai pinige labang so ala mazano putak ben lai sina to tangte a video le start lo na hunmili hansepi alang li non an kar bilar marjan long chapar janon men ke lai khen lo ka chong hong ko an nang lam chak lapen kram lamar jan mate video lom hello non an chapajan a video iglo lapen karbeng lo pen nongnam che thang naya channel birigman production lapang so channel long sadami arang li penang an kafre ka role chapajan doi glo nalo tum hunmili hansepi chapajan ana mo pen kolabang sok alama jalong se kelang men nailo mate kelang men kolabang so alama jalong se arang li ke cholon nailo nalo tum comment box on token machinik tha na tum mason ka ke karbeng lo mo pen nonam che thang klong a video hai mate actor dress video lang verite nalo tum hashtag channel uselan subscribe non lapen like ta ping non lapen comment nang tane gri pinya video kelan sikang ton lo kuru gang thu